guys, good morning jotono no hong kaham ang nogo phaijak pura nok ligi lagaisiko sini mani ro oro mangsikoiko penchong mwikhumu permani tini phunga siri thumani busagoi yang digio phai naisik naiba sida pura mwikhumu si perjak naisik baidi ko naidi norok iko naithok thokoi tongo mwikhumu agibo pero ang nogo phai phaikai kun samai ke man phayo kun samai ke bok sogoi thango kosok rok man phayo tidi hige pura kaham hi ang hamdak suka khub tongthoka tinin dino iko mwikhumu wow pura hammani ko hiki yagbo tongo aro sini penjong hiyang gobo pura hi bangmani obo hike usmuk nok ni horse ni nabago usmuk nogo hori nabagoi bufang tumani bufang pai tumani ajagao pero iko ekdom pura mwikhumu kaham thaisik bufang ni pura tini phungai mani kahamani bagoi yang digi rogo tongo iko mwikhumu permani iko pura naithok peri tongkha wow iko naibagi penchong yang abo pura motam tokha mwikhumu abo hingke kuruk ang kuruk kai mani agi hingke yang digi peru iko aro perjang tongo agi per mani bufang hingke abo oro perjang no tongo iko penchong jabara ang tokha jabara bisingo iko oro perjak tongo poriskar khaike iko tini khai mwikhumu sanai mwikhumu kothokai tabuk hingke nokni phaioi kisa himui tongmani baro sokpaikia sarik jora kisa lama himui tongmani ndi nong nogo 산자싱 타가 라이트 이제 বাইরে একদম চিনি পাড়া তিনি নীরব বরক করে যতন পাড়া থাং পাইজাক তিনি হিংকে জুমসিমিনো অর আইং দিগো দুই পরিবার দङ হিংকে চিনি yang দিগো অঙ্কা অরুম রং যতন নগ থাং পাইজাক yang ni basu songo thang paijak nogo ekdom tongthok yang sukatini pura tongthok yang sukatini asuke tongthok yang kha watini bodin tei ani cherai ni bo porikha soli tongo bono porine na sukijak botabok toilet to thangjak একদম পড়াবো kubangma tabo hingke SST bin porikha tabo hingke wati sek dal bora chai tonga ang dal bora chana musungma haing go hinoi paina haka 20 taka ni tabo hingke dal bora chawi tongo
एकदम कुटुं कुटुं ताबुनो स्नाम दितो ओमो लगी लगी स्नाम दितो मानी थकसुगो कुटुं कुटुं दाल बरा के मोमो साना नायलाय तंगसुं मोमो सालायनाय इको